croeso unwaith eto I lolfa fi a diolch am ymuno ar sesiwn. Gobeithio bod chi'n barod yn gwneud bach o waith. A na gyd sydd angen yno chi heddi yw llyfr. Digon syml. Ni'n mynd I ddechrau wrth weithio ar cefnau'r coesau yma a'r penôl. Be fi moch I wneud yw jyst wneud y pengliniau tyma bach yn soft bod y coesau ddim yn rhy syth. Maen nhw jyst yn soft. Iawn, y cefn yn syth. Daliwch y llyfr a fi moch I ymestyn lawr i'r llawr gan ganolbwyntio ar dod i'r penôl lan yn yr awyr, nôl lan gan gwthio'r cluniau ymlaen a tynhau cyhyru'r penôl. Iawn, newn ni wneud 10, gewn ni 2 bach a 10 bach eto. Bant yn ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. 10 bach arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit, yr un nesaf, ni'n mynd I ganolbwyntio ar y rhan yma o'r gos. A be fi moch I wneud, dwedi'r llyfr ar y llawr, cadw'r sodlau ar y llawr, ond wedi gweddill y trad ar y llyfr, iawn. A be fi moch I wneud yw codi'r sodlau mor uchel a chi'n gallu, a nôl lawr. Lan a nôl lawr. Ond ni'n gwneud y 2 gos o'r un amser. Wrth gwrs, mae hwnna'n ormod I chi, chi'n gallu gwneud e jyst ar y llawr, lan a nôl lawr. Ond gyda'r llyfr, chi'n gweithio tyma bach yn galetach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Un bach to, 10. Da iawn. Reit. Yr un nesaf ni'n mynd I wneud. Ni'n mynd I camu mlaen. Troi gyda'r llyfr I un ochr, yr ochr bre mae'r gost wedi plygu, nôl i'r canol a nôl lan. Felly mae'r symudiad yma'n dda iawn i'r coesau a hefyd I gadw'r cefnau yn ystwyth. Iawn? So, mlaen, camu mlaen, dros un ochr, nôl lan. Iawn? Bant yn un, newn ni 10. 1, yr ochr arall, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. 2 bach, 10 bach eto. Iawn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni, mae'r sesiwn wedi dod I ben. Felly bod chi moyn eistedd lawr o darllen y llyfr nawr, fi'n siŵr ar ôl y gwaith caled yna. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a welai chi eto cyn bo hir.